Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam riwayat wa muslimah. Ikhwani min abiyal muslimin sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم سادتنا الشافعي عليه وحنيفه بسم الله الرحمن الرحيم لجميع مشايخنا وجميع مؤلف الكتب النافعة وحسن أرواح مؤلف الكتب المقروءة في هذا الدرس الحبيب أحمد بن عمر الشاطبي وثم أحمد بن زين الحبشي ووصولهم وفروعهم وثم إلى أرواح جميع مشايخنا سيدنا الشيخ الشيخ بن عبد البنجري وثم الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاج اسمه البنجري وثم إلى الشيخ محمد الزني بن عبد الله ووصولهم وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الدنيا وينفعنا بهم ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم ونورهم ورفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة وبنية أن الله يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدنا إلى سواء السبيل وبنيته أن الله ينور قلوبنا قادرنا على دعوة تطال عفاف وافتح لنا وعليكم فتوح العارفين يرقدكم من الحفظ والسنين على هذه النية وعلى كل ما لبسنا في الصالح والجامعة الشاملة لخيرة الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. القراط. Ini kita alhamdulillah fikih ini makin bakat tengah lah, makin pembahasan muamalat makin dekat tengah. Nah, sekarang kita masuk kepada pembahasan yang namanya di dalam fikih ngarannya qirat. Nah, qirat ini jasidin al-qiradu lughatan mushtaqqun min al-qardi. Qirat secara bahasa diambil dari lafaz qard. Wa huwa al-qat'u, dan ia maknanya secara bahasa al-qat'u, memotong. Memotong. Wa syar'an, dan pada syara' taukilu malikin bija'li malihi biyadi akhar liyatajira fihi warribhu mushtarakun bainahuma. Mewakilkan pemilik harta nih, bija'li malihi, dengan menjadikan hartanya, biyadi akhara, di tangan orang lain, lihat tajira fihi, agar ia dagangkan fihi padanya. Warribhu mushtarakun bainahuma, dan keuntungan dibagi di antara keduanya. Dibagi di antara keduanya. Jadi ini kesimpulannya qirat nih. Ta'rif qirat itu seseorang yang mempunyai duit, punya harta, menyerahkan hartanya kepada seseorang yang ahli di dalam bidang perdagangan. Ya, ada subhanallah, ada orang-orang yang Allah Ta'ala jadikan orang ini pauntungan menyiinya berusaha apa aja duit di tangan inya. Peribahasanya jarang ulama tuh ya kah banyu tah
Ya kayaknya di higa laut, diambilnya banyu di lautan tuh, dijualnya nyata payo. Padahal di higa laut ini ada Allah Ta'ala menciptakan makhluk nang apa? Orang ini ahli dalam berdagang. Ahli dalam berdagang. Nah, lalu orang nang bisi harta menitipkan harta kepada seseorang ini. Nah, ini aku bisi duit sekian 100 juta, 200 juta, M ya. Dagang akan nikah. Kena keuntungannya kita bagi. Bagi itu kan mesti harus sama ada. Bisa misalnya nang mendagangkan 30%, pemilik modal 70%. Bisa misalnya 40%, ala hasabin apa, atas sesuai kesepakatan apa? Kesepakatan dari kedua belah pihak. Nah, ini ngarannya, akadnya ngarannya apa? Qirat. Kenapa bedanya lawan syarikah atau syirkah? Semalam kita sudah membahas bab ngarannya bab syirkah. Nah, kalau syirkah ini kedua belah pihak menanam modalnya dicampur aduk, limbah bercampur aduk, lalu keduanya bersepakat untuk mendagangkan hartanya. Nah, jadi kedua belah pihak menanam modalnya dicampur aduk lalu didagangkan. Ini ngarannya syarikah. Nah, kalau pembahasan kita ini modal itu dari satu orang dititipkan kepada orang lain untuk didagangkan. Pahamlah bedanya lah. Ini yang sekarang bab kita ini ngarannya qirat. Keuntungannya dibagi antara keduanya. Waribhu mushtarakun bainahum. Baik. Ini terpakai nih khususnya orang nang pedagang, ketujuh pedagang. Nang kayak apa cara memutarakan duit. Nah, ini harus paham lawan konsep akad qirat. Ada kalanya qirat, ada kalanya syarikah. Nang orang tadi bersamaan tadi syarikah. Ada ini qirat. Nah, sekarang qirat ini ada rukunnya. Jadi arkanul qirati sittatun. Bermula rukun qirat ada 6. Tentu di dalam transaksi ini yang pertama ada penanam modal atau pemilik harta. Jadi pertama rukunnya malikun, pemilik harta. Kemudian rukun yang kedua ada nang bisi harta, ada nang begawi. Nah, ngarannya amilun. Rukun kedua wa amilun dan pekerja. Orang nang begawi. Nah, ada nang menanam modal, ada nang menggawiakan, ada duit modalnya, hartanya. Nah, rukun ketiga wa malun dan harta atau modal malun. Nang keempat gawiannya wa amalun dan gawiannya. Waribahun dan keuntungannya. Wasigotun dan ijab qabul. Lafaz kita ini lafaznya ijab qabul. Nah, jadi ada 6 rukun qirat, ada nang bisi harta pemodal, ada nang menjalankan harta, nang menggawinya, ada modalnya, ada gawiannya, ada untungnya, ada ijab qabul. 6 rukun qirat. Baik. Syartu maliki malil qirat. Syarat pemilik harta qirat. Nah, sekarang pemilik modal adakah syaratnya? Ada soalnya. Yaitu sihhatu mubasyaratihi ma qarada fihi.
sah menggunakannya akan sesuatu, dalam artian harta di sinilah atau modal, qarada fihi, yang ia akadkan qirat padanya, artinya inya kawa menggawi kawa menggawi sesuatu nang inya akad qirat. Inya kawa jeung gawi sorongan, cumanya perlu bantuan orang lain, itu maksudnya. Kalau sihhatu mubasyaratihi ma qarada fihi, keluar daripada ini yaitu orang nang kada kau menggawinya, seperti sobi, anak kecil walaupun sugih benar orangnya, ya kah kada kawa inya melakukan akad qirat. Kenapa? Karena inya kada kawa menggunakan harta nang inya qiratkan. Dan orang-orang di bawah perwaliannya kalau kada kawa menggunakan hartanya, nah nyokanya kada kawa juga memberlakukan akad qirat. Baik. Tapi amunnya seandainya walinya nih orangnya pintar, misalnya nih bisa anaknya gini misalnya dapat warisan dari kainya kah, misalnya dari siapakah, mendadak kaya sugih, jenang abahnya nih mau jadi investasikan nih lawan orang lang tepat, berkembang hartanya, karena menyinya sudah balik nyaman, jadi anak betangsa minta kawinakan, mau kawinakan dia langsung lah. Napa boleh bagi wali menginvestasikan harta orang yang diwaliinya, seperti kekanakan, boleh. Amun seandainya walinya melihat maslahat, melihat ada keuntungan pada harta anak tadi mau diinvestasikan, akan berkembang. Kayak siapa tuh, Cipong se-M di tabungan nala Cipong, kalau Cipong lah, karena Cipong anaknya ada siapa, Rapi Ahmad, diinvestasikan misalnya duitnya nang se-M tadi, sudah balik bisa sampai 10M misalnya. Nah, tayyib. Syurutu amilil qirat, sekarang syarat pekerja qirat. Tadi ada penanam modal, pemilik harta, ada nang begawi. Nah sekarang nang begawi pulang, apa syaratnya? Nah jadi salah satu 3. Yang pertama, sihhatu mubasyaratit tasarrufil ma'dzuni fihi li nafsihi, sah memberlangsungkan tasarruf, ya, penggunaan harta al-ma'dzuni fihi, yang diberikan izin padanya, li nafsihi, untuk dirinya. Artinya inya kawa jua menggarap, ya, modal nang inya nang dititipi lawan inya. Sihhatu mubasyaratit tasarrufil ma'dzuni fihi li nafsihi, kal muwakkil, seperti orang nang atau kal muwakkal, kalau jelas seperti orang nang diwakilkan. Wa yushtaratu fihi ma yushtaratu fihi. Nah di dalam misalnya wa yajuzu an yakuna a'ma, dan boleh bahwa adalah ia orang nang buta. Orang nang buta boleh jadi pekerja ya. La safihan wala sabiyan wala majnunan, tidak orang nang safih. Fa yajuzu, fala yajuzu, fala yajuzu an yakuna a'ma. Haji. Maka kada boleh bahwa adanya orang buta. Habis itu wala safihan. Minfa. Fahish bana salahnya sini wa yajuzu an yakuna a'ma. Berarti orang buta kada boleh, orang nang safih kada boleh, sobi kada boleh, majnun kada boleh diulah menjadi pekerja kira orang gila dititipi harta gitu Pak. Ini urus dirinya jauh awal lagi untuk mengguling akan harta orang mungkin ya.
Nah, tapi jasiden wali-waliyihim an yuqaridalahum man yajuzu ida'ul mali indahu. Nah, dan bagi wali mereka bahwa ia mengakadkan kirot bagi mereka kepada orang yang boleh menitipkan harta di sisinya. Baik. Kemudian syarat yang kedua wa ta'yinuhu, dan tertentunya, artinya pekerja kirot itu harus jelas siapa orangnya. Kada boleh bebarang. Kalau wakil seperti wakil, harus jelas ta'yinuhu. Kemudian syarat selanjutnya wa an yastaqilla bil amal, dan bahwa ia mandiri, ya, bahwa ia mandiri bil amal dengan bekerja. Artinya kada diikut serta, kada dicampur aduk lawan orang yang lain. Munyinya nang ditunjuk inya sudah nang menggulingakan apa? Menggulingakan harta, investasikan harta tadi. Kecuali inya membawa anak buah. Tapi urusannya kena ta antara inya lawan pemilik harta, berapa inya berbagi kena inya nang gaji anak buahnya. Mintu tah. Istaqilla bil amal. Intinya orang nang hendak menggulingakan harta qirat, 3 syaratnya. Orang nang bekerja hendak melakukan menggulingakan akad qirat tadi. Yang pertama inya sah memberlangsungkan tasarruf untuk dirinya. Yang kedua inya harus tertentu khusus orangnya, siapa orangnya yang ditunjuk, dan inya begawinya sorongan mandiri, kada bercampur lawan orang lain. Masalah inya membawa orang lain, inya gaji orang kada masalah. Tapi secara akadnya siapa yang ditunjuk, ikamlah akan manajekan, aturakan. Nah ini hartanya ikam dagang akad. Ini bawaan orang lain inyang gaji. Tapi dalam akad qirat khusus inya aja sorongan. Kan wa yastaqilla bil amal. Nah, modalnya Bang, adakah syaratnya? Nah, sekarang syarat modal qirat. Qal syurutu malil qirat. Syarat modal akad qirat. Salah satun 3. An yakuna naqdan khalisan, bahwa adalah ia naqad ini emas atau perak, khalisan yang murni. Bahari tah. Ya, karena bahari orang amunnya hendak bertransaksi, hendak bertukar, hendak menjual barang, maka bayarannya memakai emas dan perak. Istilah bahari itu dirham lawan dinar. Bahari tah. Nah, jadi disyaratkan mun orang hendak menanam modal di akad qirat, maka harus terdiri dari emas maupun perak modalnya. Emas murni, perak murni, naqdan khalisan. Sekarang yang menempati itu apa? Duit, ya, rupiah, dolar, real, misalnya. Nah, kawa itu dikiasakan ke situ tah. Jadi kawa aja amunnya seandainya modal qirat itu dari duit. Nah, kada sah amunnya modal qirat dari barang, kada sah. Karena itu di dalam yasin fala yasihu ala ardin. Kada sah atas barang, atas benda. Kalau pangnya bisi misalnya toko isinya berataan apa? HP misalnya, toko konter nih, HP nih, atau misalnya misalnya ini bisi butik misalnya. Lalu dijulungnya lawan inya, nah ini modal jar dagang akan ikam dia. Karena keuntungannya kita bagi 2 jar. Amunnya diberlakukan akad qirat kada sah. Kenapa? Akad qirat kada sah modalnya itu barang. Jadi ada kalanya julungi emas modalnya atau julungi duit.
Walaupun di sini dihitung sidin fulus termasuk termasuk art, termasuk barak. Ini kalau dinafikan lagi bahwasanya emas dan perak digantikan perannya oleh duit. Nah, kemudian wa an yakuna ma'luman, dan bahwa adalah ia ma'luman diketahui, jinsan wa qadran wa sifatan, jenis. Napa jenisnya? Emas kah? Perak kah? Amun nyejer kita duitnya napa? Rupiah kah? Dolar kah? Napa? Modalnya nih. Wa qadran, dan banyaknya berapa? 100 juta. 1 juta dikit bener. 1 juta dolar. 100 juta, 200 juta, harus jelas qadarnya. Wasifatan, dan sifatnya. Punya emas tak emas napa? Emas Singapura kah? Emas Singapura tadi ini saya katakan tadi emasnya harus murni lah. Kalau emas Singapura kan murni lah. Emas 99. Apa emas napa? Apa emas putih misalnya. Jinsan wa qadran wa sifatan, harus jelas. Harus jelas, maklum. Maka menjadi seandainya dituyuki orang duit, nah modalkan aja berapa hitungannya aja jar. Ini yang ada di kontongan ini modalkan kada sah. Harus jelas berapa. Misalnya ada rupiah, ada dolar misalnya berkumpul, nah berapa harus jelas. Wa an yakuna muayyanan biyadil amil, dan bahwa adalah ia tertentu di tangan pekerja. Nah, harus modal yang ini full berada di tangan pekerja. Muayyanan biyadil amil. Ya. Ini ada istilah muayyan, ada istilah fi dhimmah. Amunnya muayyan ini tertentu duitnya. Amunnya emas tak tertentu emasnya. Harus jelas. Fi dhimmah itu dalam tanggungan. Aku modalkan lawan ikam 20 juta ini, nah itu muayyan kan. Sebanyak 20 juta mana duitnya? Kada jelas, itu fi dhimmah katanya. Nah, syarat modal pada modal qirat itu harus muayyan, tertentu. Nah, kemudian syarat pekerjaan akad qirat. Apa syaratnya? Sidin syurutu amalil qirat itsnan. Syarat pekerjaan qirat ada 2. Yang pertama kaunuhu tijaratan, keadaannya perdagangan. Harus pekerjaannya itu berupa dagang. Maka kada sah amun misalnya inya disuruh disuruh bejejahit misalnya. Bejejahit itu dagang lah. Itu jasa lawan dagang beda. Nah jar ini duit jar gasan ikam bamodal jar. Ya ka bamodal gasan nukar mesin jahit ya, gasan nukar benang ya, gasan bejejahit. Ya kena punya ada pelanggan jar kena ilmu upahilon ikam, kena untungnya kita bagi 2 jar. Itu ngarannya itu jasa. Kada sah kirot pada jasa, kada sah. Syarat kirot itu gawiannya harus berupa dagang. Nah, sama aja misalnya di modalakannya lawan orang di sini contohnya ala syira'i burrin yuthinuhu wa yakhbizuhu. Maambil upah ma'adon ma'adon roti. Maambil upah. Nah, kada saja. Karena semuaan itu jasa bukan tijarah. Karena li'annaha a'malun la tusamma tijaratan bal hirfatan. Ya. Karena sungguhnya pekerjaan tidak dinamakan tijarah, perdagangan. Bal hirfah. Akan tetapi pekerjaan.
atau jasa. Taib. Syarat yang kedua, wa alla yudayyiqahu 'alal 'amil, dan bahwa tidak mempersempit ia akan gawian 'alal 'amil, atas pekerja. Kada sah inya membatasi ikam tukar barangnya ngini aja nah. Tukar nang ini aja barangnya. La yasih 'ala syira'i mata'in muayyan. Atau barang langka ikam tukar barang spesifik benar barang na ikam jual nang ini nya kada dapat kecuali di atas aras nya dapat ya kan. Nah ini kada sah, kada boleh inya menyempitkan atas pekerja gawiannya itu. Perdagangan itu barang itu serah inya napa nang inya nyaman inya dagangakan serah inya aja, jangan dibatasi ikam lah nukar bejualnya nang ini kada boleh. La yudayyiqahu 'alal 'amil. Atau ikam harus transaksinya lawan orang-orang ini, dijulunginya listnya nah ikam hendak pedagang lawan nang ini nanti orang ini orang sugih loyal kada boleh juga. Muamalati syakhsin muayyan kada sah. Kada boleh je dia. Nah kemudian syurutu ribhil qirat, syarat keuntungan qirat. Nah keuntungannya pulang kayak apa cara membaginya? Nah jisidin ithnani, syarat keuntungan qirat 2. Pertama, kaunuhu lahuma, keadaan keuntungannya nih lahuma bagi keduanya. Kada boleh untuk salah satu pihak. Kalau orang kebanyakan duit, nah jar ni modal duit M ikam dagangakan, keuntungan juga sen ikam berataan aku lillahi ta'ala. Kada boleh. Harus napa? Harus ada bagian antara kedua belah pihak. Kada boleh salah satunya aja. Karena itu jasirin fala yasihhu ala anna ribha kullahu li ahadihima. Maka kada sah amun keuntungannya seberataan untuk salah satunya kada sah. Sepertinya berucap berataan jar keuntungannya gasan kok ikam tuh mulai lagi halus aku mah ragu sampai ke Tuhan. Jadi ikam harus napa aku nang nyekolahkan ikam mulai Firaun Nabi Musa nih. Ya, lagi halus ikam aku nang megadoh. Jadi ikam harus balas jasa berataan ikam begawi keuntungannya gasan aku kada boleh. Atau kayak seorang yang kebanyakan bisnis duit keuntungannya ambil ikam berataan kada boleh. Keuntungan harus dibagi antara kedua belah pihak. Kaunuhu lahum. Nah antik lagi ikam lah jar misalnya menyertakan keuntungannya kena jar 20% kita sumbangkan ke ke yatim piatu ke apa ngarannya panti asuhan. Jadi misalnya 40% pemodal ya 40% nang gawe 20% kemana ke panti asuhan. Boleh lah, kada boleh juga. Kada boleh ada orang lain yang terlibat dalam keuntungan qirat, kada boleh. Kedua belah pihak harus merasakan keuntungannya dan kada boleh diberikan walaupun sebagian kecil kepada orang lain yang kada terlibat dalam akad qirat. Baik. Wa an yusyrata lil 'amili minhu juz'un ma'lumun minhu bil juz'iyah, dan bahwa disyaratkan bagi pekerja daripadanya dari keuntungan juz'un ma'lumun bagian yang diketahui minhu daripadanya bil juz'iyah dengan persenan ya kayak itu aja sudah nyamannya bil juz'iyah ini dengan persenan. Nah kada boleh misalnya ikam aku beri dari keuntungan 10 juta 20 juta siapa tahu keuntungannya 10 juta berat 10 juta aja habis beratan ini nama ambil. Atau misalnya keuntungannya 100 juta jadi dipatok ikam diberi keuntungan 10 juta ruginya jadinya harus pakai persenan. Nah lah kamu 50% aku 50%. Atau misalnya ikam 30% gawiakan aku 70% aku nang nanam modal boleh gitu.
Tapi amunnya seandainya berpatok harga 10 juta, 20 juta kada boleh. Karena boleh jadi inya nang untung, inya nang atau inya nang rugi. Nah, kalau wa an yushrata lil 'amili minhu juz'un ma'lumun minhu bil juz'iyyah. Baik. Syartu sigatil qirat. Nah, kemudian syarat ijab qabul di dalam qirat, syartu sigatil bai'. Syarat ijab qabul di dalam jual beli. Jadi bulikin nang di masalah jual beli aja. Napa? Masalah di situ anu syarat-syarat ijab qabul dalam jual beli persis nang itu juga disyaratkan pada ijab qabul di dalam qirat. Nah, gambaran qirat, suratul qirat, an yaqula Zaidun li Amrin, bahwa berkata oleh Zaid kepada Amr, qarattuka fi hadhil alfid dinar, aku akati qirat akan engkau pada 1000 dinar ini. Nah lah, ingatkan tadi ada syarat bahwasanya hartanya harus muayyan. Di hati ada hadihi. Aku akati qirat akan engkau pada ini 1000 dinar, ala anna ribha bainana, atas bahwasanya keuntungan separuh di antara kita. Bainana itu maksudnya separuh. Fayaqulu Amrun qabiltu, maka berkata oleh Amr, qabiltu, aku terima. Nah, habis. Inilah masalah qirat. Kesimpulannya ini terpakai benar khusus untuk orang nang hendak menanam modal lawan orang lain, mencari orang nang gasan menggawiakan hartanya. Nah, ini terpakai, ini ngarannya bab qirat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Kita menyambungi kitab Ar-Risalatul Jami'ah. Ila an qala al-musannif khalaqas samawati wal arda wa khalaqal mauta wal haya wat ta'ata wal ma'siyah was sihhata was saqam wa jami'al kauni wa ma fihi. Nah, ini setelah Sidin menyinggung sedikit daripada tauhid, sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, mulai dari wujud, kemudian wahdaniyat, mukhalafah lil hawadis. Nah, sekarang Sidin membahas tentang ciptaan dari Allah Subhanahu wa taala untuk menggiring kita merenung, memikirkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Karena kita dianjurkan oleh syariat untuk merenung di dalam hadis, tafakkur sa'ah khairun min ibadah sanah. Merenung sebentar, merenung sesaat itu lebih baik dari beribadah selama setahun. Merenung akan kekuasaan Allah Ta'ala, karena itu diantara yang menambahi iman. Amunnya HP ada baterai perlu dicas, maka kita mencas keimanan kita itu dengan merenung pada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Merenung pada ciptaan Allah Ta'ala, menyampaikan kita lawan Tuhan. Itu dalam hadis, man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Siapa yang mengenal dirinya, maka ia mengenal Tuhannya. Mitihi ke dalam diri, apa aja yang ada di dalam diri kita, tambusannya tak kena tambus lawan Tuhan. Melihat dalam diri, oh aku lemah, Allah Ta'ala yang kuasa. Oh aku hendak A B C D, sekalinya kada jadi, kada terrealisasi. Hendak A sekalinya B, hendak B sekalinya C. Hendak lawan orang nang kada hendak, orang nang hendak, sorong nang kada hendak. Nggih Pak.
menandakan bahwasanya kita hanya bisa berencana, Allah yang menentukan. Kalau man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Karena itu di dalam dalam Jauharatut Tauhid kita disuruh untuk merenung, memikirkan. Kan usah jauh-jauh, yang pertama kita renungkan yaitu yang ada di awak kita. Unzur li nafsik, ya. Pandanglah kepada dirimu. Mun sudah hatam melihat lawan diri kita, napa yang ada pada diri kita, hanya disuruh berpindah kepada alam ulwi. Kayak itu di dalam apa? Di dalam Jauharat Tauhid. Tsumma taqili lil alamil ulwi tsumma sufli. Allah Taala bisi alam, ada ngarannya alam ulwi, ada alam sufli. Alam ulwi itu yang berkaitan yang di atas, ya, galaksi-galaksi yang ada di atas, benda-benda langit masuk dalam alam ulwi. Kita disuruh merenung, melihat ke atas, bagaimana Allah Ta'ala menciptakan alam yang ada di atas kita. Hatam sudah melihat yang di atas, hanya turun ke bawah, ngarannya alam sufli. Yang ada di planet bumi ini, napa aja yang ada di planet bumi, ada gunung, ada binatang, ya, ada apa lagi, macam-macam, itu masuk dalam ranah alam sufli. Itu seberataan, itu mendekatkan kita lawan Allah Ta'ala. Lamun kita renungi bujur gawian hati lah merenung. Lalu di sini dibahas ini, qala khalaqas samawati wal arda. Ia menciptakan akan beberapa lapis langit, wal arda dan bumi. Nah, ini isyarah kepada bahwasanya kita disuruh merenung. Nah, ini melihat ke langit, melihat ke bumi, berataan itu adalah penampakan dari kudrah iradah Allah Subhanahu wa taala, penampakan atas adanya Allah Subhanahu wa taala. Khalaqas samawati wal ard. Dalam ayat Al-Qur'an Allah Taala, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya di dalam penciptaan langit dan bumi dan silih bergantinya malam dan siang terdapat ayat, bukti-bukti kekuasaan Tuhan bagi orang yang berakal. La ayatil li ulil albab. Karena itu amunnya kita hanya bemuncalak bangun guring, ya kan? Sunnah kita baca doa membaca doa bangun guring dulu, habis itu menengadahkan mata ke atas sambil membaca ayat inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina 'adzaban rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaitah wa ma lidh dhalimin min ansar rabbana innana sami'na munadi yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa ila akhirih. Ini dikit aja, paling ya selambar lah. Mulai inna fi khalqis samawati wal ard sampai akhir surah Ali Imran. Kita bangun guring baca ayat itu, sunnah, sambil menengadahkan petaka ke langit. Napa ayat renungan inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili itu mun ditarim munnya parak bang pertama subuhnya subuh itu 2 kali bang. Mudah kita sini sekali ya bang, ya nggak menditarim 2 kali bang. Nah sebelum bang pertama itu ayat itu dibaca dulu, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab sampai akhir surah Ali Imran. Mengingat setiap hari melihat ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Membahas tentang penciptaan langit dan bumi, wah ada habisnya, ya kan?
keajaiban-keajaiban pada langit dan bumi kada ada habisnya. Banyak ayat-ayat yang membahas tentang renungan penciptaan langit dan bumi. Dalam Al-Qur'an, alam yaral ladzina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Apakah tidak merenung, tidak melihat orang kafir bahwa dahulunya langit dan bumi itu dahulunya menyatu? Tahukah Anda? Jadi dahulu jar langit lawan bumi itu jadi satu lempeng. Lalu Allah Ta'ala belah, Allah Ta'ala pisah 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Tapi dahulunya jadi satu. Dalam Al-Quran, qala awalam yarad ladzina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy afala yu'min. Ala kulli hal, membahas inilah panjang. Nah, ini khalaqas samawati wal arda wa khalaqal mauta wal hayah, dan ia menciptakan kematian dan hidup. Allah Ta'ala juga yang menciptakan kematian dan kehidupan. Untuk apa? Dalam surah Al-Mulk apa? Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi sebenarnya Allah Ta'ala menciptakan kematian dan kehidupan tujuannya untuk memberikan ujian terhadap kita. Siapa yang amalnya paling terbaik? Dia bluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi kita ini hari-hari ujian. Kadang sama di sekolahan bang ujian setahun 2 kali aja. Ya, ujian nang bujur ini saban hari uji. Maka ujian Allah Ta'ala dalam kehidupannya kadang nang sedih aja, senang pun jadi ujian. Ini bahayanya nih. Amunnya ujiannya itu sakit, nyaman aja dihadapi. Tahu ini bahwa ini ujian, masalahnya ini amunnya ujiannya nyaman nyala, ini nangaleh. Bila Allah Ta'ala banyak bisa duit, bila Allah Ta'ala sehat, nah ini nangaleh. Kadang orang kada ingat lagi lawan Tuhan. Padahal kehidupan ini Allah Ta'ala ciptakan untuk menguji kita, khalaqal mauta wal hayah. Mun diberi Allah Ta'ala sakit, sabar. Allah Ta'ala bari nyaman, syukur. Ya lah, itulah. Itu kalau cara menghadapi ujian. Amunnya ujiannya nyaman, sabar. Syukur. Ujiannya sakit, sabar. Maka sabar lawan syukur nih ngalih. Mun kita lihat definisinya sabar lawan syukur. Sabar ini yaitu ketika peristiwa pertama dijadikan Allah Ta'ala bala ketimpa lawan kita. Peristiwa pertama kawakah kita sabar kadakah? Munnya kada kawa berarti belum lagi sabar. Karena itu Rasulullah SAW pernah lewat melintas di suatu kuburan. Soalnya ada ibu-ibu menangis, anak sidin halus meninggal, nangis. Nangis. Jadi Nabi ini sambil lewat di situ, sabar di situ. Jadi jangan ibu-ibu tadi menunduk ke kuburan. Nyaman pian biasanya sabar-sabar pian kada alami jar. Nyaman pian nasihati sabar jar. Tetawain Nabi. Terus Nabi jar. Sekalinya begitu ada orang gawir, jar. Waninya situ jar. Jadi kesannya jadi ibu tadi siapa gerang untuk nang pandir itu Nabi jar ompong kada boleh lihat menyahuti orang ya kan. Lalu memberak Nabi, buka memberak Nabi, ya Rasulullah kesannya ampuni ulun saat ini sudah sabar kada apa
Kadang kayak tadi itu tadi ulun itu tadi apa aja khilaf keceplosan itu tadi deh. Itu tawain nabi jasiden ya kah jasiden innama sabru fi sadmatil ula. Hanya saja sabar itu pas waktu nang pertama kali. Amunnya sudah kedua tiga kali sadar sudah sadar, sudah tenang, sudah hanya sabar lain. Sabar tenang pas pertama kali. Kalau sabru fi sadmatil ula. Minta. Yang salah satu habaib dia pernah jar ditarim nih. Sekarang jadi disumpahi orang ya. Disumpahi orang, oh bihimat sumpahi orang. Sakalinya sin balas kada apa diamnya itu. Sampai ke rumah hanya Sidin berucap lawan kawan Sidin dan ajudan siapakah tak buah Sidin higan nah Sidin alhamdulillah Sidin aku sudah kau memaapakan orang yang nyembati aku di masjid tadi. Tapi Sidin aku menyesal banget aja Sidin. Karena apa kisahnya kada pas na waktu disumpahi orang tuh aku sabar langsung. Kenapa kada kawa sabar langsung? Kenapa jadi sampai takabulik hanya kawa sabar, hanya kau memaapakan kenapa? Oh minto dah, tu sabar beratlah. Tapi orang sabar ya Allah Taala wabasyiris sabirin. Orang nang sabar berikanlah kabar gembira. Orang sabar itu napa aja nang kena lawan inya musibah ucapannya sebutin aja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bebulik ke situ taruh. Sewaktu Habib Umar kematian Mama Sidin, ulun masih ada di Tarim. Habib Umar Sidin lawan Mama Sidin tuh sayangnya luar biasa. Habib Umar lalu pas Sidin antar Mama Sidin hendak disumbah yang akan di musalla Jabanah nih. Nah kalinya kita terdapat bersalaman lawan Sidin. Ucap nang kayak di dalam kitab ada orang kematian napa dibaca a'zamallahu ajrak wa ahsana azaqillah wa ghafara limayyitik gitu. Lalu sekalinya Habib Umar nih dengan wajah Sidin nang sendo nang sedih napa jawaban Sidin? Di jawaban Sidin nang pertama kada innalillah kada, tapi terus ini alhamdulillah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi nang pertama keluar dari muntong Sidin alhamdulillah padahal nang kematian mama. Yasin alhamdulillah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lihat orang kayak itu dalam setiap kondisi semuanya apa? Gembira, memuji Allah Subhanahu wa taala. Itu nang sabar nang ngaran sabar. Alhamdulillah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sampai ini ingat dia lagi saya ucap itu. Alhamdulillah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayak itu cara orang-orang nang arif billah menghadapi musibah. Itu amun dapat ujian nang ngalih sabar. Mun syukur bang, syukur tadi amun dapat ujian nang nyaman ya kalau syukur nitu napa na pulang. Kita kan rancak pepandir syukur napa syukur nitu ujar ulama tasawuf ya yang namanya syukur sarful abdi jami'a ma an'ama Allahu alaihi li ajli ma khuliqalah, menggunakannya seorang hamba seluruh nikmat nang Allah bari lawan inya untuk ibadah li ajli ma khuliqalah, untuk sesuatu nang inya diciptakan karenanya. Kita diciptakan Tuhan di dunia apa? Beribadah. Dalam Al-Quran jelas wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Aku tidak menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah, untuk menyembah kepadaku. Itu syukur. Kada dimuntong alhamdulillah benar aja, bujur aja juga alhamdulillah bersyukur juga ngarannya ungkapan. Tetapi nang syukur nang sebenarnya yaitu menggunakan napa aja nikmat Allah Ta'ala gunakan untuk ibadah. Beri Allah Ta'ala duit, gunakan untuk napa? Nah, dibagi-bagi. Itu tak masing-masing pulang napa nikmatnya yang diberi Allah Ta'ala duit banyak. Enggak ada yang terpakai pang tasbih. Duitnya keluar kan. Selain ibadah lisan, ibadah duit, ya kita sah. Nah, diberi Allah Ta'ala kanyang, kaman gunakan. Tutung makan mau juga, orang udah HP. Orang bang sudah, bayang belum. Push rank dahulu. Buhan ini paham lan push rank lah. Kaman gunakan. Beri Allah Ta'ala sehat, kaman gunakan. Nikmat perlu disyukuri. Munya kada disyukuri iya nang dicabut Allah Ta'ala. Nyaka itu aja Allah Ta'ala mun nyalain syakartum la azidannakum, mun ikam syukuri aja Allah Ta'ala aku tambahi. Mun ikam kufur aja Allah Ta'ala wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Azabku pedih, inna adzabi lasyadid. Ya apapun itu syukuri. Maka Rasulullah berucap Rasulullah khusus dalam apa? Tadi kita ngomongin tadi sehat kan tadi. Nah, yang kena akan datang aja pulang di sini sehat wasaqam. Rasulullah dalam hadis ightanim khamsan qabla khamsin. Ightanim khamsan qabla khamsin. Manfaatkanlah 5 sebelum 5. Ulun ingat dahulu waktu ulun masih sekolah, ada orang isi kong ke Irfan. Dahulu waktu napa? Waktu kelas 3 Ulia Darussalam ya lah. Beelang ke rumah guru Syarwani Kastan Keraton. Sidin dulu mantuk stroke. Lalu sidin di sela-sela stroke sidinnya ada nampak sehat. Ampih sidin stroke tuh 2 kali kamu kada salah. 2 atau 3 kali. Antara sidin tuh stroke tuh soalnya sidin sembuh. Nah, lalu kita nih manfaatakan nih sidin sembuh nih. Kita minta ijazah lon sidin. Minta ijazah, minta nasihat. Menjanguk perguruannya sambil nih. Tuh kan? Berapa orang berlima berenam. Sakalinya sidin duduk sidin buku piah sidin istilah tak apa aja sidin minta ijazah gitu. Ijazah apa? Ijazah Quran. Oh ya kan, ambil Qurannya ambil gitu sidin. So sidin baca tunggal ikungan, suruh baca Fatihah aja. Sisanya diijazahkan sidin. Sakalinya mbah itu sidin apa? Berduduk tadi bari nasihat sih. Di antaranya nasihat nang masih ulun ingat sampai ini. Nah, jasin alhamdulillah jasin aku dalam kondisi saat ini nang waktu ini nih. Aku alhamdulillah kada ada penyesalan jasin. Aku ini sudah tua jasin. Ya kah? Kemudian apa? Garingan, stroke. Tapi jasin aku kada ada penyesalan jasin. Aku mengatakan bana jasidin lawan hadis Nabi napa? Ightanim khamsan qabla khamsin. Manfaatkanlah 5 sebelum 5. Napa aja gerang 5 nang sebelum 5 ini? Di antaranya di dalam hadis ya kah? Masa mudamu sebelum tuamu. Jasidin masa muda sidin alhamdulillah berhimmat bana menuntut ilmu.
masa muda sebelum tua. Kemudian masa sehat sebelum sakit. Kemudian apa lagi? Masa muda, masa sehat, masa lapang, ada banyak urusan sebelum sibuk. Ini manfaat akan bujur ini khususnya untuk penuntut ilmu, talibul ilm yang masih dalam fase belajar, manfaat akan bujur-bujur. Ya kah? Mana masih anom, sehat walafiat, kemudian waktu banyak nang luang. Ya lah. Karena amunnya sudah sakit, sudah tua, kemudian pulang tanggungan banyak, merasa aja tah kena tah yenang di dalam bait syair laitas syababa yaudu yauman jangannya masa muda bebulik suatu hari, jaka kawa diputar ulang waktunya nang bahari itu diulah di anu kada kawal lagi itu disesali lagi. Nang laitas syababa yaudu, laita itu dalam ilmu nahwu litamanni, mengharap sesuatu nang kada bakal kawa terjadi lagi. Itu laita. Mun la'alla masih ada harapan, tarji. Mun laita tamanni, artinya sesuatu nang kada kawa lagi dibulik-buliki. Laita ta. Munnya sudah masa muda sudah lewat, kada kawa dibulik-buliki lah, aku dibulik-buliki lagi. Jadi manfaat akan bujur. Jadi tanim khamsan qabla khamsin. Kan jawabannya kemana bukahnya nih? Khalaqal mauta wal haya wal ta'ata wal ma'siyah was sihhata was saqam wa jami'al kauni wa ma fihi. Ini kasih dikit dulu nah, wallahu a'lam. Nih kalau selesai jami'an syani khairat wal akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا انفعنا بما علمتنا رب العالمين الذي ينفعنا وفقنا وفق اهلنا قرابتنا في دين وقتنا وثابت ربنا وفقنا وفقنا ويدرك بقولنا في عين كرما وارزق كل حلال دائما خلا اتقيا على نحظى بالخير وكل شر وصحنا كل الشؤون وقر برضا من الكرم وعيون قدام ربنا كل الديون تاتينا مسموع في مستوى التكرم نسال صلاه الله تخشى المصطفى من حق العالم تبن في الناس شعارك وعلى صحب المصاحب الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسال وعفو رضاك ولا تولنا وينساك وتجعلنا من خالف امرك وعصاك حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله ما شاء الله.